Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí beca beci age yó hoiyí de asé, bibinno group ot hoiyí, clipping táibo yó hono hono zagat. Allah bóile goróile, incállah, maan nobi, siddiqin, cuhada, salihin ólor usila ARSA zitibo incállah sob somoi. Zinis yián héyal raikko tuáñra. Mone hoilé mukálafot goró goi, mone hoilé fokké goró goi. Tobe tuáñrattú gorá foredde fokké, ham yián sára bikolfo rasta nái. Mukálafot goillé yó dodon onára deiba de ARSA zita. Hotá no buzó. Illa macállah, kiyónki añárattú beci tojurubáu asé. Ar hon dolor manúic hondilla gorí ekkán millotolla nizor jan mal loiyóre lori zadde, zinis inor uore añára beca beci héyal goijjí. Te ere bútore zinis in faa giyé ze bicéc goríyore ARSAr bái bondú zará beci muklesana juhud gorí tará. Hotá no buzó. Ar mukles manúic zun, zarár bútore imane amole fakapokto, iman amole elome helome zeddúr asé, fakapokto ahéri zamanat. To ahéri zamanar basá imandar hoiléo sole. Bortoman zamanar zamate sahabar ek nomuna micon ARSA. Illa macállah, e mokbul hozorot ól din bodin mehénotore gorí zar. Nizor jan wokfo gorí felaiyé, nizor mal wokfo gorí felaiyé, nizor zindigi wokfo gorí felaiyé. Lillah, jonnotor acá, jahannamor dhor, Allah pakor hóuf o hóciyot, Allare razi kúci goron, Rosul sallallahu alaihi wasallamor muntu házir óiyore hauze kausaror faní hon. Hotá no buzón, nejator zoriya bonibolla nizor jan wokfo gorí felaiyé ARSAr hozorot ól. To onára zará unity óiyore age asíla, ehóno asó, illa macállah, tamam bái zuri zo. Hotá no buzó. Ar mazottu zin tin hodin kissú fitnar moto gorí, ere kissú zinis dahá giyé, buzó buzó somosya. To amire muhtarom somporke zinis yián añí prai somoi hoiyí de asé, ehóno hoir. Moidani hono báiyaindor hono hát nái, amire muhtaromor hádesar uore. Moidanor báiyaindor hono dóronor hát nái. Zinis in bittofsil gañçagañçi goríyore faa giyé, dolil adilla sohokare faa giyé. Moidanor hono báiyaindor hát nái zinis yiánot. Amire muhtarom, yá aró sáti ól zarár uore kissú hádesa wagaira óiye. Hotá no buzó. To hoito yián Allar elamot asíl de yián óibo. Añára kissú zinis zodi recharge gorí zinis yiáno faa zai. Afganor mumin muttaki cóksiyot ól, zará filhal obostát alhamdulillah ekkán nizor dec woton ziyánore Islami emarot banaiyé, e cóksiyot hozorot ól un zun aziya kómotar mosnodot boiccé buzurg cóksiyot ól un ek somoi Pakistanor karagarot asíl. Allar kela. Pakistanor karagarot asíl. Kintu Allah subhanahu wa taala endilla zagattún bair gorí tarare kómotar mosnodot buaiyé. Wajá ki? Ebadot. Tuñí zette Allar loi zaiba goi, Allah tuáñr loi zaibo goi, ar kómotar mosnodó tuáñr loi zaibo goi. Ayate koriba. Tuáñra muklesana zette juhud goriba, ebadot, riyazot, mujahada, Allare zette forifunno bábe mani soliba, handa haçi, zikir azkar, telawot, Allare zette razi gori felaiba, kómotar mosnod automatically tuáñr átot ai zaibo. Hozorot ól. Tóile hísabe buzá zadde amire muhtarom soho ze somosto cóksiyot ól endilla kissú hádesa wagaira wagaira zinor moidde tará mubtala óiye, ba Allar elamot asíl, tóile buzá zadde woton Arkanor azadir iyót bac faa za, woton Arkanor azadir gondo iyót faa za. Zendilla Afganor morde mumin ól Islami emarot banaiye, alhamdulillah, tará Pakistanor ziyólhánar moidde tarár zindigi óiye. Kintu filhal obostát Islami emarot Afganistanor kómotar mosnodot morde mumin ól. Allar kela endilla. Hotá no buzó, etolla onora riyazot mujahada inore beci gori goró. Ar zin ARSAr bútore endilla kissú bodgumani, bodzon, endilla tendilla ói zinis inore dilottún bair gori somosto mukhles sáñti ól age zendilla zuriyore ham goijjíla, endilla zuri ham goró. Ar ze somosto sáñti ól moidani ham loiyore zuri asó, onorau hono dóronor hono báiyaindólla bugzo kina no rakíba. Kiyá? Bilahér báiyain beggún age mehénot goijjé dé hozarát ól. Maze maze insán bocór hísafe bocóriyot galeb óibo insánottún. Insán bocór hísafe bocóriyot ín galeb óibo, cóndo, bodgumani, bodzubani, tarfore bibinno dhoilla bodhoilla hotá ín táibo. Hotá etolla mukhles zará ítara zinis ínore care no goré. Mukhles zará ítara zinis ínore care no goré. Illa gúri gari ódde tamam báiyain beggún ek platform ot aibó. Etolla ARSA jomaat zibá ibá uggwá mokbul jomaat. E jomaat ibá alhamdulillah kamiyabir torof asíl, asé. Ehóno filhál obostár moiddé alhamdulillah añárar somosto nojowan ól woton Arkanor bútore alhamdulillah kafer ól loiyóre mukabalar moiddé prai cómoi asíl, ehóno asé, mumkin tákibo. Din bodin alhamdulillah ARSA jomaat zibá, íbar uore Allah pakor bicéc meherbani, doiyar meherbani, tobe din bodin ARSA popular ór, Allah pakor bicéc meherbani. Etolla onora ei ze somosto báiyain ARSAr bútore kissú kilokal óil, ya bonaboni no ó, ya cóndo óiye, ya bodgumani óiye, ya bodzubani óiye, báiye báiyor bútore afosot zinis inor hótom gorí félo fori toror uore. Onora ze ze unitir moiddé asíla, tamam báiye nizoré sóro banai di, añí uggwá kissú en no, dane di, denate di, bañte hóbor no fade, endilla goríyore gufone mehénot gorí zo. Dhulor bari hoorot no tá, atoror sugondi atoror kuttar bútor no tá, gaat makile automatically batac agagura sorai féla. Etolla mukhlesana juhud goró, pucida toror uore. Dekíba incállah, tuáñr sunam one one ói zaiboi, tuáñttún gorá no foribó. Etolla manúicoré dahái kissú no goró, denate goró, bañte hóbor no fafan, endilla gorí mali bajetor moiddé somosto báiyain hissá lo. Allah cahe incállah ói din beci duro no, zedin woton Arkanor azadi, ziyán ekkán cópno somosto Rohingyar bútore asé, cópno yían fura óibo incállah, summa incállah. Etolla somosto hozorot ól, ze ziyántu asé yíantu zar zar toufik mote mehénot gorí zo. Allah pak tamam hozorot ólore bála rakók. Ebadot, riyazot, mujahada in sob somoi goró. Nomaz, zikir, telawot, nomaz, zikir, telawot, nomaz, zikir, telawot. Zinis inore fuare rakó. Ar zeddur faro halal háibar cesta goró. Halal háibar cesta goró. Allah subhanahu wa taala somosto aza hozorot ólore. 12 bosóror mazé assistant failam diya. 12 bosóror mazé clip fán tulí diya, assistant fai diya. Ar noóile beggún ki, añí Jomiyotul Ulamar sodor, añí folana, añí dosana, e beggún hín hoibólla hodún hotá tulibi. Hono koumolla no hoó hotá. E hotágan koumolla hoiyé, etolla right diya giyé. Bazi ókkol ze zattáran goijjó, Muhiuddin Boddar bissó, uikká goijjó, ikká goijjó, bout dhilla foñsai félaiyó maincóre. Tuáñra besa kina gorí háiyo, fúrai giyé goi, toba goró. Toba zodi no goró de óile, wallahi billahi gorí hoidde tuáñrare lenda gorí félaiyum de saf gorí. Ebbe tuáñra ziín goijjó beggún maf. Ehón toba gorí oró sóir uore aiyó. Ekkán hotá hoó, ekkán awaz do. Beci beci gorí félaiyó. Ki ki goijjó hín beggún zani añára. Tuáñrattú hoçé hoçé át asé, hoçé hoçé telifón gorór, hoçé Rengunor mazé tifíri gorór, hoçé de asé ki na Bangladecót telifón gorór, ki ki gorór, hín beggún zani di. Allaye añáre estahara gorí sai añára. Hon manúicottú ki neelibó, ki hoibó, ki awaz neeler, hín beggúnor báfiyoré kompiutar di, estahara mazé di. Hér notija kessú no neele, anda neele de, añdá, añdá, añdá. Andár, andár, andár neele de. Hétolla toba gorí aiyó. Zodi toba gorí no aiyó de óile, sóir uore ham no goró de óile, sóir uore awaz no do de óile, sóir uore de asé dilor sáte ham no goró de óile, anduruni zahiri ham no goró de óile, tuáñra añárar koumor bútore bútore no hoór, cúmar no goríyum tuáñrare. Hétolla Allaye beggúnore hedayot douk, buzí buzí oró koumor hédmot goríbolla toufik douk. Dhoóñr manúic no boniba, dhoóñr alem boittó sóno saiyó, dhoóñr alem Allaye banaibó de tuáñre. Tuáñttú zettót mazé, tuñí zettót mazé dinor uore aibá, ham goríba, dinor ham goríba, tuáñttú kúcbu neelibó, atoror kúcbu neelibó. Ere tuáñttú dhoóñr manúic, mui dhoóñr moloi, mui dhoóñr fotowa doinna, ín no laibó. Kiyólla ín Allar monca, Allaye zattú loór ham, tattú loibó de. Ar añárar amir sábor babote onora kessú kessú confuse ói giyó de manúic, zinda asé, din hárai félaiyó, koumiyot hárai félaiyó, hé, dec hárai félaiyó, gulam boniyoró, gulami sifot loi besa kina goródde bái, en zin niki asó. Añárar amir sábor babote kessú no hoibá onora, Bangladecóre kessú no hoibá. Añárar amir sáb decór bútore ham gorér. Añárar amir sábe 50 commander tuliyóre, macállah, commander tuliyóre ham gorédde, cúkura. Commander tuli ham gorédde. Amir sáb ódde híndha manúic. Ehón íba decór bútore. Tuáñrattú híballa yó thanatani gorá no foribó. Ar kessú kessú maincé híba ziyólor mazé híbare zeén mone hoó hoiyúm en buzót deri. Mogor ziíne híbar opposite gorór, Tuáñrare maf diya no zaibo. Tuáñrare maf diya no zaibo. Kiyólla añáráre din cíkai di híbaye, dinor talim di híbaye, azadi cíkai di híbaye, fura koumore ziro boni gilá de kintu, amattú cótor boro anai di híbaye. Híba usila, Allaye gorá bái de. Híbar tá Allaye gorá bái de. Hétolla bazi ókkol naformani no goijjó ar. Allaye uggúa gorib manúic uggúa, elóm sára uggúa, háttú ham loi yián hoi no fare. Te hínor uore entezar táko. Hone ki gorér, ki no gorér, hín só. Mogor koumor ofisot gorér de hínore lati maro kintu. Izzot no diba, beizzoti goriba de. Dinottú dine beizzoti goró hínore. Koumor hélaf, dinor hélaf gorér de óile manúic hínore izzot no diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.